Me piana saram, ho piana tara me piana ho. Me ti piana saram, ho puana te piana. Dah. Oi. Baa caro aia ko, aia mati ko, ha. Piriang lo basuah ciek lo doh, ha. Kain baungguik lo di balakang tu, Da. Ndak ujan hari tadi tu? Indak, sangik garang ko hari tu, Da. Mancak manyasah tu, Da, kini ko. Aku lah kumuah dak lah basuah-basuah, ha. Tu baa caro aia ko, ha. Pacah paralon tu, bah, balakang. Dak tahu dah tu, Da, caliak lah. Sudah dah sabulan dak mandi-mandi, dak ado, jarang lo ka balakang. Dah caliak lalu ka balakang tu, ha. Mati bana. Dak ado aia, sakadang ko dak sampai aia lalu, Da. Bia beko telepon se tukang aia. Aku tagayang bana, Da. Yo, ntar lai telepon tukang servis. Nah. Telepon lalu deh. Yo. Halo, assalamualaikum. Oh, godok aia. Ko pipa tu antah ado nan pacah ko tu, bah, di rumah ko tu, ah. Iyo. Iyo, di jalan Tanjung Muluk. Iyo. Di Batu Gadang, iyo. Iyo, kini paralu, ah, iyo. Ah, lai magrib sampai ko. Ah, iyo. Yo, ka dapek sabalum magrib tu lah tibo kamari, yo. Ah, deh, deh. Yo, ditunggu, ah. Yo. Ma? Ma? Ah, lah batelepon, Da? Lah, tu lah abih telepon tadi. Tu baa, Cek? Kecek sabanta lai, ka tibo lai, usah nu, pinyo banyak karajo lah rumah. Mamelok-melok pipa urang. Kalau nak lamo nah tibo tu, kalau banyak lah kain bungkuk ah. Kecek mangarik beko. Tapi kalau diusahanyo sabalum mangarik, yo. Nah, indak baa tu, Da. Da, komputer lah rusak lo tu ah. Buka-buka Facebook. Baru ka rusak pulo. Tu lah dak tahu dah, dah. Misalnyo iduik layar tu. Ka main Facebook ah. Main Facebook? Eh, ka manyuci, ka manyasah. Pi aia mati baru, Da. Yo, udah telepon lo lah. Ayo. Tukang komputer tu. Capek yo, Da. Ndak ciek-ciek. Tadi aia nan rusak, aku komputer lo rusak lai. Ka main Facebook, ka main Facebook. Ih. Lah 67 umua main Facebook je lah. Tukang komputer dah. Iyo, elektronik. Ah, iyo dah. Ah, iyo awak bana lah, yo. Lai dah simpan nomor awak, yo. Yo, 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 yo. Ka komputer lah rusak lo, ah. Urang rumah ka main Facebook, yo. Komputer rusak. Antah sinyal, antah putuih, antah listrik apo, antah transistor, antah nan kanai tu, atau udah caliak komputer awak dah, yo. Sadang ado karajo. Yo udah, usaho capek kamari, yo dah. Ha, iyo. Ha, tunggu dah, yo. Yo, yo. Assalamualaikum. Salam. Masuak, masuak, masuak. Pak. Oh. Tukang aia, Pak. Oh. Tukang aia, Pak. Iyo, tukang aia nan Pak telepon tadi. Memang pakai anduk, yo? Iyo, kok ampang basah, biko bisa mandi sinan kali. Oh. Yo, di balakang tu, antah pipa nan pacah, antah keran, antah aia nan mati tu, ndak jaleh. Ko urang rumah tadi mangadu, ndak bisa mancuci, ndak bisa manyasah. Aia ko lai kalua. Baru kalua. Kalau kalua, aia ndak ka batelepon ko doh. Aia ko rusak. Rusak. Cuma ndak kalua aia dah. Ah, tu. Berarti apo kan yang simpang ampek? Kalau itu ndak jaleh, Bang. Yo, simpang ampek, paralon tu kan, eh? Dah simpang tigo, Bang. Dah simpang tigo. Mano simpang ampek, Bang, kan? Nah, iyo simpang ampek. Tadi mendeko tu, eh. Mendeko jak tu, cabang siko, simpang tigo, mun nak simpang ampek, mun ado. Oh, simpang tigo, eh? Ndak dicaliak dulu, lah, baru lah bacakak siko. Ndak dicaliak ka balakang dulu, ndak rusak tu. Lah, lah, caliak lah. Hah? Maknyo ditanyo dulu, ah, nan kanai aia apo gitu, ah. Iyo, kalau itu, tu urang rumah ambo nan tahu tu. Nan jaleh pagi tadi urang rumah ambo mangadu ka ambo. Yo. Aia mati. Ha. Ambo telepon Godok sampai situ. Ndak simpang tigo, simpang ampek kan, Gergaji kini udah caliak tu balakang. Berarti aia ko ndak ado angok lai. Tu. Tu ndak barangok aia ko. Kini tu salah, kalau salah capek lah. Mau barangok aia, mau iduik apo baa, aku ndak tahu. Di balakang. Iyo, balakang, Pak. Ado urang rumah balakang lah. Banduk. Melok nai apo mandi? Dewata lai ko ka. Ibu, ibu urang rumahnyo Apak tadi? Iyo. Ka melok aia. Itulah, capek lah, aku lah banyak piriang. Ah, nak kan, eh? Caliak deh. Sakarang ko aianyo. Ah. Kacik lah. Ko padang-padang ko mah. Berarti ko infrastruktur ni. Assalamualaikum. Salam. Salam, salam. Apak kan ka melok komputer, Pak? Ah, batua. Batua. Jadi, Pak, nunggu lai? Lah, 4 jam. 4 jam? Banyak melok tampek lain? Iyo, Pak. Tadi kaliang-kaliang tadi, Pak. Ko peralatan iko, ya? Oh, iko peralatan apo, Pak? Untuak apo, baju, Pak? Pak kan kalau pai-pai tu bawa baju. Oh, batua tu. Oh, nyo lamo biasonyo. Yo, kadang lamo kan bapaluah, Pak. Tukang baju bali. Oh. Peralatan awak ndak ado, Pak. Cuman iko ciek untuak mamelok komputer iko saciek. Ah. Kipeh. Kipeh sajo? Kipeh sajo. Apo, komputer ko antah implikatif nan kanai ko, antah trasilor tu ndak jaleh. Nan jaleh urang rumah ka main Facebook tadi mati. Mati, yo? Ah, mati komputer ko. Eh, lai bacolokan? Bacolokan. Ah, lai, lai bacolokan. Ah, bacolokan lai. Lampu lai ndak mati, ndak? Lampu mati. Oh, lampu mati. Cuman katiko, ha? Lampu mati, mati komputer, Pak. Ndak, patang katiko lampu iduik, rusak juo. Yo, ambo aniang tu ndak ambo kecek inyo. Oh, tu. Jadi memang rusak tadi komputer, Pak? Nah, tadi mangadu nyo urang rumah ko ka ambo, komputer rusak nyo ka main Facebook. Iyo. Jadi, kecek ambo, takana ambo si Rio. Iyo, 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 iyo. Dulu tahun 86, TV ambo hitam putiah kan Rio melokan. Ndak, Pak. Hah? Tapi 2 tahun ko baru melok TV, melok komputer. Berarti sia tu, kok mirip bana? Apak awak nah. Oh, Apak Rio. Iyo. Awak tu. Cuman itu, Pak, sabalum melok komputer ko, Pak, awak pelon iko dulu. Lamo. Yo tu awak pasang ko sabanta. Ah, iyo, iyo. Yo, kalau ndak ado iko tu, baa mandinginan apo tu ko mancek komputer Apak itu. Iyo, iyo, batua, itu salah. Sabanta. Eh, pokoknyo komputer ko beko elok. Iyo, kalau lai wak elok iko tu, Pak. Lai elok pasang iko, berarti kalau ndak bisuak, berarti komputer Apak apo tu. Berarti iko dulu. Iko apo dulu? Tapi jan lamo-lamo, ah. Ndak, sabanta, iko sabanta. Nyo ka main Facebook, ah. Ndak, sabanta. Di ma komputer, Pak? Komputer lai balakang, ado rumah balakang. Ah, di rumah. Pak, tolong buek tas awak kecek, Pak. Pak, tolong. Eh, apak ambo tu? Itu pi tangan awak panuah. Nah. Aku melok komputer, Pak. Yo, jadi dah. Awak nan bao tas. Barang urang inyo. Tu baru bisa dipelon. Lai bisa dipelon. Bongka dindiang, Pak. Bongka dindiang. Kalau bisa nyo iduik liak. Kalau bisa nyo iduik liak. Bisa tu, Pak, tapi bongka dindiang. Bisa lah, tapi bongka dindiang. Harus gadang aianyo. Harus gadang aianyo. Gadang, gadang mano bisa? Gadang mano bisa? Nah, ndak baa doh. Nan dia gadang, nan dia. Pokok aia paliang gadang aianyo capek barasiah dah. Oh, gadang mano, Pak, dia? Gadang, ah? Gadang mano? Gadang mano? Oh, gadang mano? Yo. Melok komputer ado siko, Pak? Ka melok. Nah. Ka melok komputer. Ado komputer siko. Itu mah buliah nyo ado siko. Komputer di lua ni. Di lua, eh? Yo, tu di lua ni. Malah den suan-suan ciek-ciek lah. Aia rusak, aia pelokan. Komputer rusak, komputer pelokan. Lah tibo nyo dah, urang melok aia. Iyo lah tibo, pi lah mangecek jo apak tadi. Cuma pitih nyo. Eh, ndak ado pitih, pitih batang ndak ado? Ndak ado lah dah. Bali nyo samba. Halo, Peri. Iyo, ko Godok mah, Godok. Ko ha, ko mananyo apo ka ha? Aia mati, kaciak kalua. Iyo, kaciak kalua. Lah, sudah elok. Iyo, sudah elok. Kecok titiak-titiak. Cok titiak-titiak. Anu ngenai dia. Ndak lah tahu dang deh. Heh, alah. Halo, Anto. Ye, ko Godok mah, Godok, Godok aia. Ha, kau nanyo apo, ha? Nanyo aia ko rusak, mati di kran, titiak-titiak kalua, kaciak. Yo. Nyo lai iduik, pi titiak. Titiak nan kalua, ya, ndak bisa gadang, deh, anak kanai, deh. Ha. Tapi Cek Peri ang pandai. Leh, alah. Apa? Hah? Obeng kan, Pak? Obeng dakek lamari, di bawah kain. Lamari mana? Di bawah kain. Ndak bawa peralatan mamalon. Cubo di bawah kain tu, ah. Anjan se kain tu. Apo lo urang tu, ndak bawa peralatannyo, melon, tapi peralatan ndak ado. Ko kecil batuang apa kan ado di dalam. Pacah ko untuak bayi mah. Ambiak sado. Ambiak sado, betikong kain. Cok raun ado, Cok, Pak? Allah, Allah. Cok. Cubo di bawah apo? Di bawah mejik lah. Bawah mejik? Iya. Mejik tu, Pak? Iya, bawah mejik. Ah, ndak lengkap-lengkap, Pak, ni. Kok kalak siko sado, cak awak mano melok ni. Apo lo tu, Bang? Cubo ambiak se lah. Iyo, balas se batu, kecil batu tu. Nah. Iyolah. Tu lah sampai pitih tu beko tu. Yang ndak sampai ko jual ka lamis kito, ya. Di. Pak, mohon maaf, Pak. Ko kabel ko awak pakai ko ndak, Pak? Tu kabel lah, dari rumah bebek tu. Kabel TV, Pak. Kabel TV tu, tu tak bisa, Pak, menonton. Yo kan bisa main Facebook beko. Facebook. Iyo. Tu baa beko menonton, eh? Guntiang se kabel se, Pak, ko baa tu. Iyolah, ambiak yang kecil tu lah. Iyo, apo ado di balakang tu? Pecah balakang. Yo, ado 10.000 mah. Duo. Ang lai pandai mambah keran aia, nak? Tu keran aia den kacik ni, ah. Kok digadang, ndak mano lah. Titik-titik sajo. Ah, ndak lah pandai ang dah. Eh, kasian yang batanyo ni, ah. Godok aia. Pi ko godok aia sabalah ni, kan? Nyo ndak lah pandai, ha? Nyo ndak pandai, Mat. Jujur se lah, ha? Ang pilih bana, ha? Nah, deh lah, deh lah, deh lah. Nyo sudah tanyo ka godok aia. Gimana, cubo deh, kah? Dah? Ha, ya. Tanyo sini. Bisa dah melok kipeh? Melok kipeh? Ya. Di mano kan, eh? Di ko kan ni biaso itu. Ya. Ah, colokan, eh, tangga. Oh, colokan, eh. Colokan. Iyo. Dia colokan, eh. Baca dulu supaya dia bisa hidup dia dah. Colokan tu? Awak ndak ado, cuman di sampiang tu awak nampak awak tadi. Oh, itu. Abang ambiak sajo colokan. Ya. Ya, biar abang ko pasang. Colokan tu mah. Ya. Beko. Ha. Ko kan hitam. Ya. Ko biru. Ya. Jan sampai beradu. Kalau diadu, ya, terjadi resleting. Konslet dak, Bang? Konslet dak? Konsleting dak? Konsleting. Lah duka. Hah? Ndak konslet? Memang iyo, konsleting. Konslet, ya. Konsleting. Nah, beko dihubungkan ke aluran colokan. Ko isolator, ko konduktor. Konduktor, ya. Iya. Di aluran, ya, ke colokan. Aluran. Aliran. Aliran konduktor, aliran isolator. Jan sampai tatukar. Kalau aliran tiok listrik, iya, aluran tiok colokan. Iya. Katiko colokan lah baradu jo iko, iya, jan sampai dipatah. Baru? Itu ndak iduik, eh. Konslet tu, ah. Oh, iya, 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 iya. Nah, lihat, Bang. Nah. Ah, bisa, tolong saja dah. Bisa tolong pasang, Cek? Nah, colokan. Ya, tolong. Indak lah paham dah, Bang. Eh, jeling. Di ko, Bang. Hah? Ko, Bang. Ah, tunggu singkik, kik, eh. Ko dah? Hah? Colokan. Ko? Iyo. Ko di ma ambiak? Di siko, punyo apak. Baambiak san. Bak salang. Bak salang. Oh, salang. Lah, iko ko diadu singko kamari lai. Ah, tolong sajo lah. Dun. Lah elok, yo? Lah elok. Makasih, Da. Eh, deh. Ko manga ko? Ko ka mambelok kran aia, aianyo mati, titiak-titiak kalua. Ndak bisa gadang. Iko kalau kran aia model iko, Da, biasonyo kan masalahnyo di siko, Da. Ha. Kan? Itu kan? Kalau di kamari kan, mati. Masalah. Dah, dah, sini, Da. Ko untuak aia, nak, Da. Iyo. Ko untuak komputer tadi. Ah, sudah cukup dah, nah. Pak. Lo. Alhamdulillah, Pak. Ah, lah elok. Ah, lah elok komputer, Pak. Kipeh awak, Pak. Ndak jadi belok komputer. Yo, tapi kipeh dulu, kipeh awak belok dulu, Pak. Karena kipeh pun nyawa dari komputer Apak. Itu bilo belok tadi, eh? Eh, bisuak deh, Pak. Apo, Pak? Paralu. Itulah samantaro, Pak. Ko kan pitih apo, ndak? Apo, ndak? Apo-apo, ah, komputer tu lah belok lah. Bakarajo dulu, belok komputer tu lah, baru mintak pitih. Ah, bisuak-suak baliak deh, Pak. Ah, bisuak. Bisuak tunggu saya telepon pagi lah. Hah? Tunggu saya telepon lah. Iyo, Pak. Ongkos tu ndak usah deh, ndak. Beko ado antaan rumah ongkos. Ha? Rumah kalau dakek juo nak. Pak, sini, Pak. Ya. Untuak itu je tu. Ndak bacaliaknyo mambelok komputer tu tadi. Nah, iyo, nyo rasok-rasok tadi. Nyo rasok. Lamonyo ngikon-ngikon tadi, ah. Terus sangko lai ka salasai tadi, nah. Duh, kipeh angin ni belok ni. Salah tu buat belok komputer, Wak. Pak. Apa? Lah elok, iyo? Alhamdulillah, iyo. Alah bisa sakancang aia tajun. Nyo, panyakik, eh? Panyakik, eh, sepele. Ha. Keran tu ni indak taputa. Oh, lah indak rusak. Itu saketek sajo. Itu saketek sajo indak taputa. Oh. Rusak indak ado. Cuman, dek dalam rumah Pak, indak nyo puta. Oh, kalau lah itu, ha. Nyo gesek. Tapi kok ndak diputa tu mah ka iduik aia, Pak. Ah, tu. Oh, baik. Ya, kalau lah itu sajo, kalau. Ha. Simpan aja ni. Lah itu sajo. Jadi nak duit ko? Iyo, nak ka kami bayia. Nah, rusak saketek nyo. Nah, itu mah rugi awak nak bayia. Iyo, yo. Anu ka kami bayia. Ini nak tu lepek, lepek tu, Pak. Anu ka kami bayia, nah, rusak saketek. Halo, assalamualaikum. Oh, godok aia. Iyo, Mak, iyo. Iyo. Godok aia. Bang. Aia ko lah kalua. Aia ko kalua, cuma mati. Cuma mati, mati. Di balakang. Berarti aia ko nak tu amuah lai. Kan lah tahu tu, ah. Berarti aia ko dak amuah. 86 TV ambo hitam putiah kan Rio Meloan. Ndak, Pak. Hah? Apo ndak? Panuah lagi tu. Mirip lah, Pak. Iyo, oh, mirip. Gadang, ah? Gadang mano? Gadang mano? Oh, gadang mano? Iyo. Melok komputer ado sabalah tu. Ni. Ka melok. Nah. Ka melok komputer. Ado komputer siko. Itu mah boleh. Nyo ado siko. Komputer di lua ni. Di lua, eh? Yo, tu di lua ni. Tak untuk komputer seperti tak ada. Ado lo di lua ni. Tapi Cek Peri yang pandai. Alah. Obeng ado, Pak? Obeng dakek lamari, di bawah kain. Lamari ma? Di bawah kain. Ndak bawa peralatan malam. Listrik. Listrik. Aku ka nan kuniang, warna merah. Ndak lamo. Hah? Ah, ndak, ndak. Iko lah. Eh, Bang. Nah, katikonyo lah baradu kaduo jo colokan. Ah, pas tu, kan? Sampai mana? Ini nak tikus. Ya, kalau lah itu sih, panyakik saketek lo, kambuah aia. Tu rugi ambo. Lah kamu tak keren tu, yo saketek. Ni tak ada menapek. Lah, ini macam ni pompa. Sampai dia sampai itu. Ni, saya tempat tadi. Tu lah, ini nak tempat pompa, iya. Action. Ni nak tikus saketek lah. Bukan, dia beraya nak coba. Dia panyakik saketek, eh, Pak. Anu caro kami akan juga bayar, Pak. Jadi, nak dapek. Nak saketek nak doh, Pak. Eh, baru kami kau bayar. Panyakik saketek. Ambiak tu saketek, nak. Ini nak cukup saketek, Pak. Ini panyakik saketek, Pak. Ini kami kau bayar, rugi malah kami. Ini nak cukup saketek, saketek. Ah, tetap ni kau bayar. Aduh. Ni nak dah ni. Dia obeng. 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 Ah, ni siapa ambiak tadi? Dia bapak situ. Tidak, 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 kalua. Ndak, ndak bisa gadang. Biasonyo keran ko lah, kalau dah hidup ni dah. Ha. Ah. Ah.